Halo, selamat malam teman-teman. Jumpa lagi di Vicky Channel ya. Oke, kali ini saya akan sedikit berbagi trik untuk atau bagi yang punya laptop Lenovo B4080 ya. Karena laptop ini salah satunya ya tidak bisa upgrade RAM ya. Jadi tidak bisa sembarang upgrade RAM. Meskipun sudah dipasang di soketnya, tapi tetap terdeteksi memori atau RAM yang lama. Kita coba saja, kita hidupkan untuk masuk BIOS-nya. Jadi untuk masuk BIOS B40, tekan Fn sama F2 ya. Fn-nya ditahan, F2 ditekan. Nah, bisa lihat di situ. RAM-nya masih 2 GB ya. Jadi ini Lenovo B40. Sekarang kita coba upgrade RAM. Misalnya kita mau tambahkan RAM ya. Ini ya. Ini ya. Lenovo B40 ya. Oke. Jadi ini harddisknya, ini BIOS, baterai BIOSnya, baterai CMOS ya. Ini RAM-nya, RAM asli, RAM bawaan. Top. Kita coba tambahkan. Jadi ini RAM-nya semua berfungsi ya. Kita coba satu-satu kita pasang. Oke, sekarang kita coba. Sudah terpasang ya. Kita coba hidupkan. Nah, teman-teman bisa lihat slotnya sudah 2, tapi RAM yang terdeteksi cuma 2 GB ya. Meskipun sebenarnya RAM yang ini berfungsi ya. Ini. Nah, kita coba lagi. Teman-teman bisa lihat kan? Kita coba lagi memori yang lain. Masih ada ya. Biar supaya lebih aman, kita copot yang asli. Ini yang asli, memori bawaannya. Nah, jadi masalah Lenovo B40 itu seperti itu. Jadi meskipun gunakan RAM yang baik, tapi tidak akan terdeteksi di motherboardnya. Nah, kali ini saya punya solusi. Misalnya ini laptopnya hidup, ini hidup, cuma tidak akan tampil karena motherboard tidak membaca RAM. Artinya RAM ini tidak cocok di motherboard ini, di laptop ini. Dia harus RAM-nya seperti ini. Jadi kita mau gunakan yang ini pun tidak jadi. Nah, sekarang saya punya beberapa RAM. Saya akan kasih beberapa trik biar bisa gunakan ya. Nah, caranya teman-teman lihat di RAM bawaan laptop Lenovo ini ya teman-teman, RAM-nya. Kita perhatikan baik-baik di tulisannya. Nah, di sini tuh teman-teman 2
GB 1R kali 16 VC3L, dan speednya yang ini 12.800 second ya speednya. Nah, kalau mau upgrade RAM dan bisa terdeteksi di motherboard, teman-teman harus cari memori atau RAM yang speednya sama persis dengan RAM bawaan. Jadi 12.800. Nah, kebetulan saya punya satu RAM dan speednya sama 12.800, meskipun mereknya berbeda ya. Jadi banyak teman-teman lain bilang mereknya harus sama, tapi menurut saya tidak. Nanti kita coba. Meskipun mereknya sama, tapi kalau speednya berbeda. Nah, di sini 10.600, di sini tidak ada. Nah, jadi yang sama ini dua. Jadi di sini 12.800, yang bawah 12.800. Sekarang kita coba apakah berhasil atau tidak. Sorry, wait ya. Nah, ini memori yang baru. Oke, ini yang lama bawaannya. Oke ya, gini ya. Jadi sudah terpasang. Yang bawaannya 2 GB, yang baru 2 GB. Sekarang kita coba apakah sudah terdeteksi atau belum. Oke, kita hidupkan dan masuk ke BIOS. Nah, teman-teman lihat, berubah kan teman-teman? Ini Lenovo B40 ya teman-teman. Jadi solusinya seperti tadi, harus menggunakan RAM yang kecepatannya sama dengan RAM bawaan. Saya tunjukkan sekali lagi biar teman-teman tidak bingung. Nah, jadi RAM bawaan speednya 12.800 second, dan RAM yang baru pun sama speednya. Jadi meskipun berbeda merek atau pabrikan, asal speednya sama pasti bisa. Oke, hanya ini saja tutorial dari Vicky Channel. Jika teman-teman suka video ini, jangan lupa like dan bagikan ya video ini. Oke, jika ada pertanyaan sampaikan di kolom komentar. God bless semua.